lukurung bagi belai keno kok toma kaham tuwi phaiwa sini Tiprasa Satung Jora phini Nogo hanyo Achugwi Tongya omo hanyo manphini Takarjala Udaijamudar kami Mwikhuthung khwlai jaga bongno bhariwo khakulok sakumura sobai mosok hantok bebang tongo mogodam rok borok Mwikhuthung khwlai jaga kha tima gana ho borok Nogo hena Achugwi Tongya Satung Jora phini belai keno kwsrang borok saka sini borok wo khlaike bebang khwlai buni do phani yakni sibida paisa nai hini borok belai keno kwsrang borok boso brum brum no borok Mwikhuthung khwlai tongo o jaga o ong paike tai polasa borok Mwikhuthung khwlai nai tabuk lukurok bon khukti naro kok khlai manu borok tom kok saka nai tongli manphini bukha tv orang ngene ko mukdin khaimani sang thani rok srung kana ke sagari ni srung ya sung ni ji no wan chogi khayu ni wan chogi srung na ni ji no orang ni bari tom rok tong kaijak ba inko phantok tongo gangla tongo sora tongo inko thari phangja phungsu mogodam sobai khakulu sakomora gangla amti rok kaila ta ko orang koi kani rok orang mereka dekani nganu dengan nung ombai jam mungkin khai bani nung kung solo jaman tom pai akan itu kayak kisah solinya han shoki shoki itu makal leh tako macam kan aja dengan gang lo apa salah busuk lo khang man busuk man gang lah ba itu man puru ko ba man ka 10 kg 15 kg 20 kg ama harus itu ko ama harus khak lah ja para ko promo Udaijamudar ni mu an mu turani enggak jaga maling ni bu mungkang ke din mone sini borok baksa pun dok ni yak ni sepai salah ni bu mungkang amu tile ni to ya ke mu kitin paisa na mu tunya de ni ji khlai sama ni am hera amu hatom sar rjak dan ni mu kitin khlai sar maru abo mu kitin khamna pa ke miski mang kebang maru ta miski bai khlai ta acha thungta am han jata bunyara paya oi arang kisah khlai nyai ya mu hera ta Nino bari tom ro kajuk tong Mwikhuthung ani bari wo kajak tongo sobai tongo ta ko mo sokayo iko balu kli mo soka pakha tabu mogo tambo pakha mutamuti kai bari kunsa tong kho ke mo so kuthang ni kaikha di kuthawui ada kan ni kawan ngata tai kan chakanya hindong wang mo so cara tongo ngan nungteli de kayo nino bari wo ang bos poti kayo parai semno tom kaisi nangro semno bo kayo ang mos kayo semno ka khamaro kayo bung ko tab nai khaklu takunda kayo milo kayo ang noto Mwikhuthung noro kayo mo thome maya sarok kisim samano tapon machine rok hingga maya abano ang sanem mo sarkan thani machine rok tuni machine pa no ba pautila machine pa nang mana musung ta engka dabi dawara ko kisipan mayang ngono ko om banyo no solo jaman je Mwikhuthung khlai bai om ma yo ang to soli jongan ta pan tho ko roi pa ri khaimo nang sa jongo abano mayo ni khlai chai jonga tam khain sa para ko Udaijamudar ni mung ka ani mung subarani bakta sini borok ubun dokni yang paisa itu ngi amu ti cham paisa maya ang ani ji nong ni khlai chamani nang phali si sa jongo ang paisa maya nang ma khamu tum da ko ang sanam sung ma kha je sini borok sarang kang ke ma se ala thia ka hang ka khai ke ka ham no sai ma no ma sao phali abu Takarjala hati phali ni kya tini bazar oro ini bazar sukubar